Che copia! Palla piena! Dai, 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 dai! Tira, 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 tira! Subito! Dai, dai! Oh! Vai, eh! Buta qui. Bella! Bella! Tacca lì. Dai! Dai! No! Dai! Bella, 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 bella. Bravo! Bravi! Sei scivolato te, eh. Dai, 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 ragazzi, sveglia, su! Non può, arbitro, dai! Dai, così. Sveglia, ragazzi, dai, sveglia però, eh! Fischia! Dai, con le mani! Bravo, Noa! Dai, sveglia però, eh! Dai, Nano! Dai, dai! Torna, Pipi, torna, Pipi! Dai, dai! Uomo a terra! Io voglio molare. Dai, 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 dai! Bravo. No, no, sì, ma no pol ciamar l'ascia, arbitro! Dove cazo meto? Dai, quando te ghe da andar fora, te ricordi. Paca di! Oh, fischia! Fischia! Dai, che vuole entrare con la gamba. Bella! Vai, Luca! Perfetto, Paolo, dai, Paolo, cazzo. Paolo, cosa fai? Sì, allora. Dai, Paolo ha ragione.